Nyob zoo sawv daws, lub sij hawm no kuv yuav coj peb los mus tham txog qhov teeb meem uas yog nyob rau ntawm Xi Pas Fis. Qhov uas cov tsheb los ntseg tag coob npaum li no twb yog muaj ib qhov teeb meem xws li yog muaj ib lub tsheb chất lượng cao, cov tsheb uas muaj txoj pw thauj tib neeg na, los txog ntawm ntu kev no ces muaj ib lub tsheb maiv tuaj ncig toj ntsag tuaj sib ntsib. Tej zaum mas ntshe lub tsheb me ntawd nws tuaj ceev dhau lawm, nws zam tsis dhau, ces nws thiaj li tso ceev ntog rau plawv kev rau ntawm lub tsheb loj hauv ntej. Ces lawv tab tom sib tsav thiab lawv tab tom hu cov tub ceev xwm lawv tuaj nrog lawv hais qhov plaub no. Lub sij hawm no kuv tab tom taug kev mus Điện Biên los txog ntawm thaj tsam no. Thaj tsam no muaj lub npe hu tias Laj Ceeb xwb no yom. Kuv tsis paub zoo, tab sis nws ze ze rau ntawm thaj tsam ntawd. Ces peb los txog ntawm qhov no, lawv cov koom ti ua kev tab tom muab qhov kev no kho dua lawm, ces lawv txwv tsis pub tib neeg mus dhau lub sij hawm no. Ces peb los txog qhov no thiaj li ntseg tag rau qhov no. Tsheb loj tsheb me txhua leej txhua tus puav leej los ntseg rau ntawm no xwb na. Ho nyob rau nram qab ke no muaj lub chaw ncaws pob, cov me nyuam lawv kuj tuaj ncaws pob los zem txog npo nyob rau nram qab ke no thiab. Tib neeg los ntseg tag coob los zem kawg nkaus, nyob rau sab tod tom ncauj ke tod los yeej muaj tib neeg coob tib yam nkaus li no na. Los zem kawg nkaus, lub tsheb loj tsheb me puav leej los ntseg tag rau ntawm no. Lub sij hawm no peb tab tom los txog lawv ua kev, twb muaj li ntawm 20 mus txog li 30 nas this tej lawm, tab sis lawv tseem tsis tau tso mus thiab. Coob tshaj plaws li na. Leej twg los yeej tos tsis tau. Lub sij hawm no tau mus lauj. Tau mus